Thlirtu unau nan zaten nan kut nem ka lo kai si. Hi video ihsi in camping le crusade ra kai ve dingah tawite in lo sawm ta ka duh si. Job bung 14 cang 1 le cang 2 kan siar a si len minung nunnak a tawizia thu fiang takin kan hmu thei. Nunau sungsuak milai hmuahhmuah an nun a tawi ih zonzaih an tuar. Pangpar bangin an ṭhang ih an ziamsal. Henthlam bangin an hloral lamta, rei an awh lo. Job in fiang takin a tarlanmi cu nunau sungsuak a si pohpoh kan nunnak hi a tawi taktak a si. Pangpar zinglam ah mawi takin a par ih a ziam le sal vek le phenthlam rei lote a thleng aw ih rei a awh lo bangtuk men hi an si, tiah a ti. Duhdawtmi Malaysia ummi u le nau, kan hmai zarh mei tui January ni 28 ihsi in February ni 3 ah hin kum dang ih LCF in kan rak tuah dan ṭheu vekin camping Congkak Resort hmun ah nei sal ding kan si. Cumi ah Malaysia ram sung ih um a hleice in Falam ṭong a theitu lamhla lamnai veng tin kil tin ih ummi pawl Pathian Thuthang ṭha zirin rundamnak Thuthang ṭha, Pathian ih zaangfahnak Thuthang ṭha ra ngai dingah camping ra kai dingah lo sawm kan duh a si. Tuiṭum ih kan speaker ding hi Pathian in ramsung ramleng kan mi le sa thu le hla thawn a hman reromi speaker ah Reverend Doctor S. Ṭhaneifai a si ding ih, culen hla thawi rawngbawlnak in neihsaktu ding hi Mai Deborah Hoitialki, Siamah Kiki a si ding. Pathian in damcahnak in pek a si len tuizarh Zarhte ni ah Malaysia an ra thleng ding ih, cutiin Zarhte zan, Zarhpi zingkhawm, Zarhpi zan speaker in LCF biakinn Malaysia ah caan a hmang kei. Tlawngkai ni khat zing ihsi in cutiin camping nak ding hmun ah zarhkar khat sung Pathian thu thawn caan hman a si ding. Malaysia kan dinhmun taksa thlarau lam dan ah a bang lo celcel ko ding. Mi hrekkhat cu lei taksa dan ah remcang zet le sinpi zet tla kan si men ding. Hrekkhat cu nuntu khuasaknak ah sinpi lo zet tla kan si men ding. Tuihsun ah tawite lo sawm ka duhmi cu leilam na dinhmun ah na remcang zet, na sinpi zet tla a si men thei. Amah lawngte cu thlarau lam na dinhmun von zoh in kan Baibal in sim vekin nunau sungsuak minung kan nunnak a tawi tuk a timi hi a dik ih, upa si ruangah thih hmaisat ding ti a um lo. Nauhak si ruangah thih theih lo ti khal a um lo. Kan damsung kum, Baibal in simmi kum 70 le 80 thleng ban tla hi kan san ah hin minung kan mal zet thlang si. Hrekkhat cu zu sal ah a tang an um. Hrekkhat cu video game sal ah a tang an um. Hrekkhat cu mipat nunaunak sal ah a tangmi tla an um. Hrekkhat cu pornography sal ah a tangmi khal an um ih, hrekkhat cu hnaṭuan sal ih a tangmi, sum le pai sal ih a tangmi khal kan um ding. Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng in cuih na tannak sal ih ta cu a lo suah zalen thei ih, na nunnak ah hi video tawite a rak ngaitu le a rak thlirtu, na nunnak ziangtikah a cem ding ti na thei lo. Kei rori khal in ka nunnak ziangtikah a cem ding ti ka thei lo. Asinain pakhat tein ka feng zetmi cu ka nunnak ziangtikah a cem a si khal len ka nunnak hi Bawipa hnenah a feh ding ti hi fiang takin theihfengnak ka nei si. Cuih theihfeng awknak cu na nun ah a um maw? Na thih tikah na nunnak khuitawk ah na feh ding? Hremhmun ah maw na feh ding? Vanram ah na feh ding? Pathian hnenah ka nunnak a cem tikah ka thleng tengteng ding ti theihfengnak nangmah ah a um lo a si len, biakinn ih na khawm menmen nakin na thih tikah vanram a lo thlen lo ding. A ṭhenhra ṭhenkhat le peknak dangdang ih taimak na suahnak khal in a vanram a lo thlen lo ding. Na pumpak rori ih Pathian ih laksawng sunglawi bik Pathian Fapa Jesuh Khrih, a rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na pom na cohlan le amah na zum ih amah thawi nan pehzom awknak lawnglawng in Pa ih hnen a thleng thei ding. Curuangah na nunnak ah cutiin na von ruat aw ih ka thih tikah Pathian hnen ka thleng pei maw ti ih midang nun tah loin na nun na von zoh awk ih na fiang lo asile duhdawtmi unau, tuiṭum ah ra suak tengteng dingah ka lo sawm a si. Ziangtivekin sual sungah tikcu le caan hmangin rak tlangleng khal aw, Pathian in ka nun i thleng thei vekin a lo thleng thei a si. Curuangah tuiṭum campingnak Maizar tlawngkai ni khat, January ni 28 zingpit in kan thawk ding, 8, 9, 10 hrawngin a si ding ih, cutiin campingnak hmunah Pathian thu le hla thawn zarhkar khat sung caan hman ding a si. Na nunnak ah fengnak na nei lo asile ra suak tengteng aw. Cu ihsin na nunnak ah fengnak na nei asilen nai bik ah na nupi, na pasal, na fale an damkim maw? Leilung tlun ahcun nu le pa dinhmun in, fale dinhmun in tiin khat le khat kan bawm aw in kan sawmdawl aw thei nain kan thihnak ni a thlen tikah hin cun zohman Jesuh Khrih kan zum cem aw thei lo. Mai hrangah pumpak rori in Jesuh Khrih kan zum le kan ton a ṭul a si. Nangmah na piangthar zo asile na nupi, na pasal te Jesuh Khrih thawn an pehzom aw zo maw? Tuiṭum ah rawlsuangtu khal kan ṭul. Cuihsin thlacamtu khal kan ṭul. Bawipa in hiti vekin na kiangkap ah mihlo runsuahnak thawn caan ṭha tak nei na tel le ka tel theinak caan ṭha in pek lai ah hin neta ah ti lo Thlarau Thianghlim in na thinlung a lo tongtham asilen tuiṭum ah camping ah rawlsuang dingin maw, thlacam dingin maw, Pathian thu ngai dingin maw, pakhat khat in ra tel ve aw. Sum le pai khal in a si lo len na ti thei tawk in tel ve aw. Ziang ruangah ti si len Bawipa in na kiangkap te ah rawngbawlnak ding sangka a lo on. Piangthar zo na si le rualpi pakhat khat tal sawm suak aw. Thlarau hlo pakhat tal hruai lo cun ka thi a rem lo ding ti hna kan sa ṭheu mi kha. Curuangah tuiṭum ah Malaysia i Maisar i Chinese New Year densen in camping kan neihnak dingah zo ti a um lo Malaysia hi video a rak thlirtu sumtu u le nau nan zaten kan lo sawm thluh. Ra pok ve aw, Pathian in a lo thleng ding. Ra pok ve aw, Pathian in a lo tongtham ding. Thangṭha ra ngai ve aw. Pathian thuthangṭha ngainak thawn rak pan ve aw. Na caan rak pe ve aw. Pathian in thu a lo sim ding. Nan zaten hi video thlirtu, hi camping crusade kan neihnak dingah ra tel cio ding le ra kai cio ding le himi hrangah thlacamnak thawn in rak bawm cio dingah hi hmun ihsin ka lo sawm hai si. Nan zate hnenah Pathian thluasuahnak a thar in thleng hram seh. Lungawi.